Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато элькунысь иворъёсын. Туннэ устооссэ улосчиосмес кун данъетъёсын пусъёзы. Удмуртилэн азьмуртэзлэн резиденцияз ортчоно сӥё-дано ужрадэ ӧтемын Ижталысь кибашлы, Удмурт кун университетысь профессор, спортъя школалэн кивалтӥсез, гурт возёслэн тӧроез, МВД-ысь офицеръёс но мукетъёсыз. Вотка заводысь куинь ӧнерчиос Россиысь обороная министерстволэсь медальёссэ басьтозы. Озьы ик чакламын элькунлэсь вылӥ данъетъёссэ сётыны. Сӥё-дано ужрад кутскоз 15 часын. 2015-тӥ арын лулчеберет удысысь валтӥсь ужрад — Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеез. Крезьгурчилэн вордскем карез Воткинск бадӟым ужрадлэн шор сюлмыз луоз. Кызьы туннэ азинске дано улосчимылэн вордскем карез но кыӵе ужпумъёс сыло мер но экономика удысъёс азьын, та юанъёсъя кар но предприятиослэн кивалтӥсьёсынызы бадӟым кенешон радъяз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. 2015-тӥ арлы Воткинск тодмантэм воштӥськыны кулэ. Та вакытэ выльдӥськон-тупатон азьланьтӥське Чайковскийлэн музей-юртаз, ужъёс пӧзё Юбилейной культурая юртын. 3 миллиарда рублей — это колоссальные финансовые ресурсы. И город Воткинск, набережная какая будет, Европа будет отдыхать. Посмотрите. Бадӟым ужрадлы дасясько искусствоосъя кыкетӥ номеро школае ветлӥсь усточиос но. Пусйыны кулэ, кылем арын дышетсконни Россиысь искусствоосъя 100 усто школаос пӧлы пыриз. Олег Арзамазцев — тодмо балетмейстер. Быдэс дуннеез котыръямез бере, Воткинскын аслэсьтыз шуныт сэрегзэ шедьтӥз. Чайковскийлэн юбилеезлы малпанъёсыз трос, соосты усточиос пумен улонэ пыӵатыны кутскозы ини. Улонзы пӧзе карысь нырысетӥ номеро школаын но. Котькинлэсь азьло татын «Безопасная школа» ӵектосэ пыриськизы. Табере котькуд пиналлэн кытын луэмез сярысь ивортон син азьын. Азьланяз та карточкаослэн луонлыкъёссы эшшо но паськыталозы. Чакланъёс вань сое нылпиосты транспортын улыны кутыны. Если пиналъёс пыризы ке со карточкаен школае, мумыоссы, бубыослы СМС-ка мынэ ини, что пиналыз школае пыриз, пиналыз гуртэ бертӥз шуса, школаысь потӥз шуса, что гуртэ бертэ ини шуса, что уз ыштэ ни со пиналзэ со, о ведь. И со понна тӥни со, конечно, туж умой. И сэре мурт адями но татчы нокин но уз пыры ни. Нырысетӥ школа карысь мукет дышетсконниос сямен ушъяськыны быгатэ ческыт, пайдаё но вань куронъёсты чакласа сюдэменызы но. Дышетскисьёслы сиён дасян радъямын базовой шуиськись столовойын. Одӥг интыын быдэс карысь школа сиськонниослы полуфабрикатъёс лэсьто. Быдэс элькунъя Воткинскын гинэ таӵе амал улонэ пыӵа. Мон туннэ дежурной, мыным, милям столовойын туж ческыт сюдо, мыным кельше шыдъёс, чайёс, кашаос, салатъёс. Умоесь луонлыкъёс кылдытэмын пиналъёслэсь шутэтскон дырзэс радъяны но. Элькунысь мер но экономика удысъёсты азинтонъя программаосын выльдӥзы пинал техникъёслэсь юртсэс. Табере арлы быдэ татын 800-лэсь ятыр пиналъёс быгатонлыкъёссэс волятыны быгато. Татын потэ вань сыӵе условиос, чтоб пиналъёс басьтысалзы асьсэ хоть маке, ну, маке потэ. Потому что милям куинь направление, маин пиналъёс могут воспользоваться. Лыдпусъёс сярысь ке, миым Воткинскын промышленность удысын 28 миллиард манетлы ваньбур поттэмын, со 20 процентлы уногез. Удмуртиын шоро-куспо уж дунъя но кар азьпалан. Туннэ солэн быдӟалаез 25 сюрс манетлэсь ятыр луэ. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт школаосын ужась дышетӥсьёс капчиятэм ипотека программаосы пыриськыны быгатозы. Соин ӵош мерлыко найм амалъя улонниос но соослы черодын сылытэк висъялозы. Таӵе воштон-ватсанъёсты пыртыны ӵектэ Кун Кенешысь наукая, дышетонъя, культурая но егитъёсын ужан политика комиссия дышетон удысын ужоскетъёсты быдэсъян сярысь катӵектосэ. Соос эскеремын луозы удмурт парламентлэн матэктӥсь сессияз 25-тӥ тулыспалэ. Ӧрилэн кивалтӥсез Наталья Сударикова ивортӥз: депутатъёс ӵектонъёсты кутӥзы ке, выльдӥськон улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арысен. Соку дышетон учреждениосысь ӧнерчиос улоннилы кредит 5-7 процентэн басьтыны быгатозы. Мукетыз ӵектон герӟаськемын гурт школаосын тыршись егит дышетӥсьёсын. Соослы подъёмной уксё тырыны чакламын. Куинь ар ӵоже егит ӧнерчиос коньдонэн юрттэт басьтозы. Нырысетӥ араз 40 сюрс манет, кыкетӥяз 60 сюрс, нош куинетӥ арзэ ужась егит дышетӥсь 80 сюрс манет басьтыны быгатоз ни. Туннэ Удмуртиын шор ӧнер сётонъя дышетсконниосысь тужгес усто студентэз быръёзы. Ижкарын «Лучший студент СПО» нимо элькун конкурслэн финалэз ортчоз. Вожвылъяськон куинь люкетэн радъяськиз. Нырысь ик тужгес но устооссэ студентъёсты быръизы дышетсконниосын. Кыкетӥ люкетаз соос пӧлысь умойёссэ висъязы. Та егитъёс ини быгатонлыкъёссэс, устолыксэс возьматозы финалын, йылпумъян люкетаз. Конкурс ортчоз Ижкарысь монтажной техникумын. Ветеранъёсын пумиськонъёс, ожгар шудонъёс, армилы сӥзем кырӟанъёсын фестивальёс. Пичи Пурга черкогуртысь нырысетӥ школаын ожгар данлыклы сӥзем толэзь азьланьтӥське. Со улсын трос ужрадъёс ортчо. Котькуд ар пиналъёс «Зарница» шудонэ мылысь-кыдысь пырисько. Школазэс йылпумъяса, армие ветлэм пиосын пумиськонъёс радъяло. Туэ школаын нырысьсэ батыръёслэн ӵошатсконзы ортчоз. Пиос пӧлысь тужгес кужмоез, еноез, визьмоез воргорон быръемын луоз. Таӵе мероприятиос пыр пиналъёс дышетско яратыны аслэсьтыз, асьсэлэсь вордӥськем палъёссэс. Соос гажаса собере верасько армия сярысь но, соос мылкыд карыны быгато ини, мылкыд каро армие мыныны. Нылпиос адӟо ини асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс. Соос адӟо, кыӵе соос роль быгато шудыны асьсэлэн гуртазы, асьсэлэн странаязы. Можга карын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс усьтӥськизы. Мылкыд карисьёс вазиськыны быгато педколледже удмурт кылъя дышетӥсьёслы. Курсъёсын тодон-валан сётон нимысьтыз программа вылэ инъяськыса радъяськоз. 20 ар талэсь азьло Можга педколледжын нуыны кутскимы разговорный курс удмуртского языка, милям со пыртэмын вал дышетскон планамы ик, со пумысь ми нимысьтыз программа лэсьтӥмы. Кудӥз ке но занятиос со вылэ пыкъяськыса лэсьтэмын луоз, кудӥз ке но кутэмын луоз уже интенсивный курсэз лыдэ басьтыса. Удмурт, ӟуч, бигер, армян но нырысьсэ итали но турок кылын кылбуръёс чузъяськизы Эшъяськон юртын. Отын кылбур лыдӟисьёс пӧлын ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз радъяськиз. Со анай кыллэн нуналэзлы сӥземын вал. Ужрадэ Ижкарысь 65 пала нылпиос пыриськизы. Нылъёсын но пиосын пумиськиз Надежда Николаева. Доре мынам, сокем, синмаськы мон ӧй луысал ке, мон ӧй вордӥськысал дыр татын, Кам шур, Чупчи, Калмез котыръёсын. Полина Келарева сцена вылын ассэ рос-прос возе, уг но возьдаськы. Ӵошатсконлы Семён Карповлэсь кылбурзэ дасяз, со вордскем шаерез, анай кылыз сярысь. «Мур пуштросо» кылбурез нылаш анаеныз ӵош быръиз. Туж сыӵе узыр пуштросо кылбур шедьтӥ кадь потэ удмурт шаер сярысь, как раз удмурт кылэз дышетон сярысь. Пиналъёс удмурт кылэз дышето, кылбурез дышетон сяна, соос, кылбур ведь котькыӵе пуштросо луэ. Малпасько, вань кулэлыкез. Озьы ке но, пичиен, каллен, одӥг-кык вамышен дышетске кылбур. Кыл, удмурт кыл дышетске. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, пӧртэм выжыкалыкъёс понна кема аръёс ӵоже ини Ижкарысь Эшъяськон юртын пӧртэм ужрадъёс ортчо. Кылем арын пиналъёс лэсьтэм видеороликъёссэс возьматӥзы. Туэ кылбур лыдӟисьёс пӧлын ӵошатскон юнме быръемын ӧй вал. Нылпиос пуштроссэ уг ке но валало, котькуд кыллэсь чеберзэ шӧдыны быгато. Нылпиос быгато тодматскыны пӧртэм мукет выжыкалыкъёсысь культураен, кылыны соослэсь кылъёссэс, ог-огенызы тодматскыны, но, малпасько, асьсэдыз но возьматыны соослы озьы ик тунсыко луоз асьсэлэн кылынызы лыдӟыны кылбур, но валаны, макем чебер асьсэлэн кылзы но макем чебересь мукет кылъёс. Ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз элькунысьтымы 20 ёросъёсын радъяськоз. Оглом отчы 700 пала покчиос пыриськозы. Тужгес устоосыз кылбур лыдӟисьёс Ижкарысь Эшъяськон юртэ люкаськозы. Отын 21-тӥ тулыспалэ анай кыллэн нуналаз конкурслэн финалэз ортчоз. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 19 час 40 минутэ. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.